Sraith Pictiúr 9, Breoite ar Scoil. Oíche Dhéardaoin a bhí ann. Bhí dioscó ar siúl sa chlub oíche i lár na cathrach. Chuaigh Máire agus Síle go dtí an dioscó. Bhain siad an-taitneamh as an gceol. Tar éis an dioscó chuaigh siad go dtí an bialann mearbhia. Cheannaigh siad burgaire agus sceallóga le n-ithe agus liomanáid le n-ól. An mhaidin dár gcionn, dhúisigh Máire ar a 7 a chlog. Ní raibh sí ar fónamh. Bhí pian uafásach ina bolg aici. Bhí tuirse an domhain uirthi. Ghlaoigh sí ar a mam. Dúirt sí léi go raibh sí lag traochta. Ní raibh trua ar bith ag a máthair di. Dúirt sí léi dul ar scoil. Shiúil Máire go dtí stad an bhus. Bhí an aimsir uafásach. Bhí sé fuar agus bhí sé ag stealladh báistí. Tháinig an bus agus chuaigh Máire ar scoil. Shroich sí an scoil agus bhuail sí lena cara Síle. Chuaigh siad go dtí an chéad rang. Thosaigh an lá scoile le scrúdú tíreolaíochta. Rinne Máire iarracht na ceisteanna a fhreagairt. Bhí pian ina ceann aici agus mhothaigh sí uafásach. Ní raibh sí ábalta leanúint ar aghaidh leis an scrúdú. Chuir sí a lámh in airde agus tháinig an múinteoir ina treo. D'iarr sí uirthi cead dul amach. Dúirt an múinteoir léi dul go dtí oifig an phríomhoide. San oifig, labhair Máire leis an bpríomhoide. Mhínigh sí di go raibh pian uafásach ina bolg aici agus gur mhothaigh sí an-lag. Chreid an príomhoide go raibh tinneas éigin uirthi. Chuir an príomhoide glaoch ar an dochtúir. Tháinig sé chun na scoile láithreach. Rinne sé scrúdú ar Mháire. Dúirt sé go raibh nimhiú bia uirthi. Dúirt an príomhoide léi sos leapa a ghlacadh. Cheap sí go mbeadh feabhas uirthi i gceann cúpla lá.